Meikang ah nunnak thap in mi pahnih nunnak a liam. US ram Laimi tamlak umnak Kansas City ah inn a kaang. Hi inn a kangh lio ahhin a chungah minung pahnih an um i cu hna pahnih chanhchuah dingah nunnak thap in a cawlcangmi meithat firefighters pahnih hna cu a kaangmi inn nih a cimh hnawh hna i an nunnak a liam tiah meithat phu hotu pakhat nih a chim. Nunnak thap in a cawlcangmi meithat pahnih nih hin a dot hnihnak innkhaan ah a chungum pahnih hna cu an va chanhchuah manh hna. Asinain vanchiat ah inn vanpang nih a cimh hnawh hna i an nunnak bel a liam tiah Kansas City Fire Chief Paul Berardi nih a chim. An chungkhar kaltak in leithuhruat hruat tangah liamser ai hmanh hna sehlaw a lakka in an nunnak hi a liam lo. Tuanbia dawh an ṭial, dongcat loin an tuanbia rel a si zungzal lai tiah Berardi nih a chim chap. A thimi hna pinah a dang pahnih zong a tlumi vampang nih a hliamh hna. Hiti thil a hun can tikah hliamhtuar chungkhar hna le thihloh tong chungkhar hna sinah theihternak zong tuah colh a si. Asinain cawn nihnih ni press conference tuah hlan chung cu an min hi phuan a si rih lai lo tiah an chim. Inn a kaangmi apartment chungah a ummi pakhat Lawrence Raley nih inn a kaang, a rannak in rak chuak u tiah au thawng ka theih bak in ka chuak colh i ka him tiah Kansas City Star sinah a chim. A kaangmi inn dot thum ngei inn a si i zanṭim tiang a kaang tiah hliamhtuar le thihloh tong chungkhar hna le meithat department hna sin hnemhnak biachim pah in Kansas City Mayor Sly James nih a chim. Tuzan ah nunnak thap in mi a chanhhimmi hna hi kan dihlak caah a si. An tuanbia hi aa dawh tuk hringhran. Hi tluk dawh in tuanbia an ṭialmi hi philh ni a um lai lo. Tantakmi chungkhar kan tuarpi hna i an ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Cun hliamhma tuar hna zong nih damnak tlamtling an hmuh zau nakhnga thlacam in kan bawmh ko hna tiah a chim chap. Keimah ka min cu Dawt Hlei Ṭial ka si.